Memang katanya turang lucu tinggi, Oki, Eki. Asa ita mo gagae. Ya. Tappa kenetto muncul de, muncul metto ya ro. Justru itulah kalau anu, to aga tadi je, bahasana aga sana, istilah-istilah toh. Iya, iya. Iya, mana pale itu istilah? BRI, BNI. Nah, kan masuk maju ke sini baru. Engka baru pro tarampe wangkalinga ku botting e. Aga ro. Kami. Kami itu baru kan. Katanya, katanya tau e, ya ready Fong Allah Ta'ala. Nani itu ni gagae. Tappa terekam metto ni ko ri laleng pakkeda pakko matu. Itu kan siap perkawinannya. Itu gaga palele itu anu, itu gaga perkawinannya KTSP. Nah, na guru ya itu. KTSP. Jadi itu KTSP lagu makanya tuh dulu sebelum kubene buat masuk aku tanya jolo KTSP. Agar KTSP karena kene Pak. Ya. Tanya satu mana kan? Kana, kutanang kale Pak, itu kan macam kale Pak. Pakai dua tu. Oh iya, kale Pak dia, iya, iya. Ini enre bolana tau, ini kan itu lawan lena. Kale, iya, iya. Kale Pak. KTSP ro ya. Iya, kana to. Iya. Kale Pak. Tena, aku tanang itu. Tim, oh. Ternyata ke tim swasta. Itu tuh tim swasta na, Mas. Ya. Ya, pena, pena. Ya, aku mana na pada. Oh, S, S, S. S na. Nah, KTSP. Ya, KTS, S. P, P. S, S. P na, aku tanang itu. Timunna. S. S na, aku tanangi sempajang si Pak. Ko P na. P na. Pergaulan. Nah, itu pergaulan itu maksudnya. Iya, aku tanang. Reko si sowai. Pergaulan itu maksudnya itu kan muncul dalam pergaulan dengan dewa. Sandang pangan perumahan ada. Apa? SPP. Sandang perumahan. Aga sandang pangan perumahan. Puasa yolo yolo. Pekko je cara tappa lille maneng tama yaro. Ayo, nuna mula ta'ala. Makanya subhan. Itu ya, itu sih gitu. 30 pikir itu lepas tama kota. Atau anu tergantung dari ibadah. Iyo tongeng bae. Parekka SPP. Kardus. Si kenna mana? Iya, iya na. Nama ini tama mana hati? Kardusna.